Hello, hello, good evening. Hujik Sandhaja changbagi view fajabasing mayam jengminasi changbagi view. View jengminasi sida loina na phi su phawdokri lausanadri numit tare. Siga loina na aina aiki channel gi maikei dagi mukka hanna izati gi damak aina wahi kharaga amu mayamda khudol tamjagi. Ekhoi gi Meetei Hindu lining chatpasu, Meetei Kristan chatpasu, Meetei Sanamahi lining chatpa, Meetei Apokpa lining chatpa, umna makta aina uttaralona jujaduna haijari madudi. Ekhoi gi funding, Ekhoi gi bank ama leiba tai, Ekhoi gi paisa haibasina khwaidagi maru oiba lining lambini. Arthaniti gi phibam se, Ekhoi Meetei singse, ngasi phauba Ekhoi wasak ama laurasi, Ekhoi paisa khutta pulap painana ba ngasidagi cheng lauthokpana lauthoknaro, paisa tungjanabana tungjanaro, lupa 10 toirabasu chama phangabadi lupa 10 toisu tungjanbiro, lupa lising ama phangagana chama tungjanbiro, somaski awa ana tarakpada mateng pangnabagi damak aina ngasi aigi sakti utre adubu ai khatangdi ulakke. Aidum sinari da oina aigi wapong pijari aina haijagadadi Ekhoi gi funding se, Ekhoi gi sen gi phibam se Ekhoi yamna phagat hanbai mathauni aisu ai isamaksu iwai pureba chakri tawi aidi taude adubu aidi dum business tuk tak tawi aduna aina haijagadadi Ekhoi somaski oina funding fanda paisa thambase hana ahalaman singna tawrami hojik sida tawbiribra tawbidribra luchingba singna masi amuktang ahak aina hanna nolukna ningsingjari amuktang masi Ekhoi gi fanda paisa hapasi tawbinaba fanda paisa hapasi jamna mathau tai sa angang ama larik tamhalakpada adai kanaguma lairaba wana taba amada dugagi dasa somaski pukei lankei sankei thumkei jum lingba Ekhoi gi jum saba monument saba Ekhoi gi laisang saba aduna paisa singse jamna darkaroi sen paiba haiba mida sen paihanbiu aidi sense aduki matik haidi ta khoi semjanba matam oire jengu silchar town siga aduki matik paisa paiba ngatani se lairi singse duna mapu nangna sembirakpa taibangse Ekhoisu amuktang ijat leina pananaba Ekhoi somaski Hindu lining chatpasu Kristan lining chatpasu Meitei lining chatpasu kanaigi club macha sangastan achauba pumnamak punjanbiraga fund ama haidi bank ama Ekhoi gi amatta oiraba bank ama thaminaduna Ekhoi hainadra itei inausu ani account ani punsi haiba dumaina Ekhoi pumnamak apunba Meitei gi account ama Meitei account haina hangbiro haina si haijaraga ai ngasigi video si thamjinjare video si sak utre sinari oina ai laujare sinari oina Sandhagi yachangbagi phajabase oina miyamda utjare thung jaifare jaifaminarasi sangsar se nuai jaifana pansiko Ekhoi pumnamak